Asyai nĩmathuthw'a kũkonea syana syoo maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma kũĩkĩĩthya inekalaa mana ĩvindanĩ yĩĩ me mĩsyĩnĩ nĩ kana iikalike mĩtuonĩ ĩtonya kwananga mĩkalĩle yoo. Nĩ ũneeni wa patron wa ĩkundi ya asomi kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei ya Aa ma Mbũinĩ Residents Association, Sospeter Maye, kavindanĩ kala ĩkundi yĩĩ yatwaĩĩsya maseso kĩvathũkany'o me mũamba na amũika kĩsionĩ kya Darajani Kambu, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala e mũamba na mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩĩ Augustine Nyalita maweta kana mbingĩ sya syana syĩthĩawa mũisyonĩ wa kũlulutĩkw'a kĩmũtuo kavindanĩ kala syĩ mĩsyĩnĩ syaema ũnewa mwolooto ũla waĩlĩte. Twĩkwatĩanĩe nake Ken Mũlinge. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩkundi yĩĩ ya asomi kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei ya Aa ma Mbũinĩ Residents Association amũla kũtwaĩĩsya maseso kauta kĩsionĩ kya Darajani Kambu, Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni. Patron wa ĩkundi yĩĩ, Sospeter Maye, nĩwaweta syana kũlekelwa ite na mwolooto ũla waĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ syĩ mĩsyĩnĩ ta mũisyo mũnene kwa mĩtuo yoo na ĩngĩ kwa ũnĩ woo. Vaiweta ta kĩvalũa kya mũsyai kwoseleela kuma vala ve alimũ na kũnengana mwolooto mwĩthĩanu kwa amanyĩw'a moo ĩvindanĩ yĩĩ me mĩsyĩnĩ. Syana yu tondũ nivingie sukulu, nĩtũũthĩthya asyai masi engage maũndũ maseo. Nĩnonie o makanisanĩ kwĩna tuition ya syana syĩthwe vau. Ũndũ ĩtwonete yu matukũ aa, nũndũ wa technology, syana syalekw'a syĩ syoka nĩsikwataa different mentors. Yu kĩndũ ta kĩĩ kĩendee kya mũvĩla nĩ kĩseo vyũ, nũndũ yu andũ aa makwatwa kũkwata me busy, mayĩkwata saa sya ũthi kũtũmĩa ila mwewa iyĩtwa substance abuse. Na nĩkyo kĩtumi twooka tũee ngewa na youth yitũ, nĩ kenda wĩthĩe youth nĩtwa bring up youth ĩtonya ũtengemewa tũendete in the future. Ĩkundi yĩĩ ya mũthya yatwaĩĩsya maseso kauta yĩ mũamba na amũika na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Darajani kĩla kĩ Kambu, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni Wathanthatũ ũũ. Maseso ala mavingũiwe nĩ ndambũka ya maaũ kuma sokonĩ wa Kambu kũvikĩa sokonĩ ũũ wa Darajani na mathaũ kauta ala matwaiwe katĩ wa timũ sya amũika kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Darajani. Kĩeleelo kĩnene kĩĩ kya kũĩkĩĩthya amũika mena ũndũ wa kwĩka na mainekala mana ĩvindanĩ yĩĩ me mĩsyĩ, kĩndũ kĩla mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩĩ ya mũra Augustine Nyalita waweta ta kĩkũendeea. Kĩ mũamba na ĩseso yĩngĩ ĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya kũvanda mĩtĩ nĩ kana kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko isionĩ ii sya Mũtitũ wa Ndei ila nĩ Ng'alata. Twĩ na timu inya sya mũvĩla, timu ya Kavũngwa, timu ya Darajani, timu ya Wembe Queens na Wembe FC ya imwana, na nĩmathaũka mũvĩla nesa, na tweethĩa na kada ala ma Government Agency Against Drug Abuse, na mathuthya amũika na asyai nĩ kana wĩthĩe syana na imwana nĩsyeepũkana na ndawa sya ũlevya na maũndũ angĩ o maingĩ mate maseo kwa kwĩthĩa me nthĩnĩ mũno mũno na mũvĩla na mathaũ angĩ. In all our meetings, climate change na conservation of environment is a key thing we do. Kwoou nĩtavanda mĩtĩ in a partnership with Lukenya University and Chulu Foundation. Nĩtavanda mĩtĩ 4,000. Meaning sukulu vaa Kambu Primary nĩtavanda mĩtĩ 100 na ta distribute ĩngĩ to Darajani Secondary na tanenga ona asyai in total mĩtĩ 4,000 ĩla ĩkũvandwa in this region. And that is what we are doing. O tathi region fulani, tĩkavanda mĩtĩ, tĩkaete a certain agenda, itegemeana nĩ challenge kyaũ kĩsio kyu katika Mũtitũ wa Ndei me nakyo. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa at the end of the day, nĩtaaka Mũtitũ wa Ndei nzeo na tĩitetheesya andũ maitũ. Amũika ala makonywa masesonĩ aa vamwe na ĩla akũvundĩwa kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kuma vala ve maovisa ma mũvea wa kũkitana na ndawa sya kũmila wa NACADA. Maithokya na moko elĩ kĩthito kĩĩ kya ikundi ĩĩ ya amũra mayĩava kũendeea kũikwata mbau. Tambũinĩ tĩendeea kwĩka ũu, nĩtwĩthwa na quarterly meetings, na nĩsilya tũendee, they will be reviewed to make sure that the community in Mũtitũ wa Ndei nĩya play a positive side to our development of this. Nĩ kenda tũyũka ũkũa, wĩthĩe naitũ tũtatia responsible citizenry. Mambũinĩ mekĩte nesa kũlika ground na kũete kũnurture talent kũu ground. Kũu ngoonĩ sitũ ithyĩ nĩtwathaũkaa, twĩw'ĩte mũyo twasinda na twasya maendee ĩũũ na mayendea kwĩkĩa tournament mbingĩ. Ndĩtũngĩa andũ ma aa Mambũinĩ mũvea mwingĩ nũndũ wa kwona maendete ũtũetea mathaũ aa nĩ kana andũ maitũ ma mũika methwe mena ũndũ wa kwĩka mekalike syĩndũnĩ ila nthũku. Na nĩkũlya maendee na wĩa ũsu nĩ kana andũ ma mũika methwe na ũndũ wa kwĩka ĩvinda yĩla mavingĩte sukulu. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Darajani, Kambu, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.